Shalom. Horas madihita saluhutna. Hami sian parhalado HKBP Sentosa Samarinda Pasahaton. Selamat datang dohot selamat beribadah. Tusude ruas nihuria naro madohoti parminggota sadarion. Tarlobi turuas nihuria naod dope parjolo sahali madohoti parminggota di gerejaon. Rap mahita majagahon hatomanan ni parminggota. Tabongoti mapar saurata dohot Tuhan debata di bagasan dame dohot las niroha. Maredde mahita. Jongjong mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia natumo palangit doho tanoon. Marsuara olop-olop mahamu pabuahon, patubegehon hatai, pasar hamumai rodi ujung ni tanoon, dok hamuma, nunga di palua Jahoba naposona si Jakob. Marolop-olop tu debatama ho ale sadok tanoon. Edehon hamuma hamuleon ni guarna. Marmulia ma bahen hamu puji-pujianna. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Holan alani asini roham sabingdo ubahen na tarbahen hami marpungu di jolom. Marsada ni roha martangyang tuho.
Di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tulu halak marpungu marhite-hite goarmu, lehononmu do na pinangido nasida. Ale Tuhan pasaut ma baga-bagami, tangihon ma pangiduan nami, lehon mana tahu hanguluan nami, lehon ma dihami salileng dihasyanganon parbinotoan dihasitonganmi, dohot dihanguluan salileng lelengna, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Maredde mahita. Sai martua manasida nama bahe Jesus haposanai atung surah Olohita Jesus iman pasigatung atai ale Jesus sai patoku aminane paporangan asadapon ujung nahamonangan. Sai tangihon ale Tuhan molo mantangian kami betuhon masuk marlobian lehononmu donaro manomoto sadongani namahani asahop depan padanan nean kami saat roh Tuhan sonangan. Tatangihon ma patik di debata di minggu sadarion, ima sian patik paupaton dohot lapatanna. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di naonom ari maulahamu nasa siulaunmu, alayanggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dan jadi homangula anggo di sadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe, namangebati hutam. Ai di naonom arido di toppa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di bahenido ubbahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan i jala di parbadiai. Dia do lapatan ni i oddo. Ikot di habiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asaunang tuis rohatta diajar nasian hatani debata. Ikot badiado hatani debata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Atong rap mangidogogo mahita tuadopan di debata hobbar tu patiknai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobbar tu patikmi. Amen. Maredde mahita. Oh Tuhan Yesus
Ripma hita jongjong. O Yesus namara siroha isaluhur padosa onihon kami ay nay jorang dohami magulang oni say sesa dosa namin Tatopoti ma dosata nagodangi tua adopan ni debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala ama para siroha dang lomoroham mida hamatean ni pardosa mulak manian parjahati tumadikod dalanna asa mangolu ibana ido dipangido roham alani ubahed dipangido hami sai sudah timatorutorum asa unang mangonai betu hami sai sesa sude dosa nami asa mangolu hami di bagasan asini roham sai pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-bagani debata taringot tu hasesani dosata. Songonodo hatani Tuhan Yesus Roma hamu tuau hamu akan aloja jalana sorat hupasonang pehamu buat hamuma au gakku tu hamu guruhon hamuma sianau aina labok doau jalana serep marroha asa dapotan hasonangan todimuna ai labok doau gakku jalan yang dohot nahu paporsaton hasangapon ma di debata nadi gijang. Amen. Hudul mahamu. Tabegema cor sian sola gracia. Mared de mahita. Siroha
Hatani debata nagabe epistel di mingguta saderion tersurat di pesalmen bidu 20 lalu mamuka sian ayat sada ro di ayat 2. Tajahama marsikat soring. Tuho doahu jauh-jauh ale Jahoba partano batu aku unang sai sipho manudali au asa unang ahu molotung laos sipho manudali ahu doson halak akka na manuruk tanoman. Ido sahatna martua do na tumangihon hatani debata jala naupeupsa. Amin. Tabigema lagu pujian sian yanakota sikola minggu.
Maredde Mahita. Rip Mahita Jong Jong. Tahatidakkon ma hapor seautai songon nahitanid hit natidakon nidongata sa hapor seaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosa na tumo palangit doho tanoon au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Antondi parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, natua tubanuatoru dung ditanom, namulak mangolu di ari patuluhon, namanaek tu surgo lahu hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani disimai bana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea ditondi parbadia jala adok sada huria nabadia huria hatopan nya Kristen akka nabadia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangolu dosogot daging ni halak naung mate dohot di hanguluan na sora suda. Amen. Hudulma hamu. Tabegema tikting. Salam. Titing Huria HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda. Minggu Rogate. Topik ni mingguta, say nama jalo do nasa namangido. Naparjolo di hari Selasa tanggal 7 Mei 2024 di Patupa pertanyaan sektor di sektor Tolu di bagas ni keluarga Amang Pesi Topul inang Boru Pasaribu di sektor Pitu di bagas ni keluarga Amang Eta Pubolon inang Boru Simorakir di sektor Walu di bagas ni keluarga Amang J Lubar Raja inang Boru Stanggang dohot di hari Rabu tanggal 8 Mei 2024 pertanyaan sektor di sektor Sada di bagas ni keluarga Amang J Simatupang inang Boru Dolok Saribu
dohot di sektor 2 dibagas ni keluarga amang NH Sitijak inang borusi tanggang. Dohot di sektor onom dibagas ni keluarga amang F Sinambela inang borusi Turi. Alamat Boy Mataida di titing ni Huriatta. Napaduahon Hobart tu data na masuk tu Huriatta. Torok ni ruasta na marulang tahun di bagasan mingguon gudang na 30 halak. Hata ni dibata ima na tersurat di pesalmen biddu 110 sia ayat 2. Mertua maaka na mengaruduti akka panidangayon nai akka na mengalului ibana sian nasaroha. Tusudi ruas ni Huriatta na marulang tahun. Upasa tami mas selamat ulang tahun, panjang umur, debatama nama dongani huhut nama masu-masu. Na petuluhon, warta pernikahan, warta paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagason, Dainles Immanuel Marbun, anak ni Amata S. Marbun Nahinan, tubuh ni Inata R. Boru Batubara. Ruas ni Huria HKBP Bontang, Resort Bontang. Maringanan di Jalan Balikpapan 2 RT 14 nomor 44 Gunung Telihan Kanaan. Dohot Orwana Rotua Hot Mauli Boru Sinaga. Boru ni Amata Amang Sinaga tubuh ni Inata D Boru Sinabela Nahinan Boru Manurung. Huria ruas ni Huria HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda. Maringanan di Perum Bukit Pinang Bahari Blok CC3 nomor 08 Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2024. Maringanan di Gereja HKBP Bontang Resort Bontang. Napa paton jemaat 70 tahun. Sadarion tapatu pada acara pasahat ulos turuas nama rumur 70 tahun. Tapasahat tu amang pes sitohang inang boru butar-butar. Sian sektor pitu dohot tu amang A 5 jutak inang boru silitonga sian sektor onom. Napalimahon acara penghiburan sadariodung sidung permingguan arian di Patupa acara pengapulion tu keluarga inang Nyonya Tambun boru si jabat. Maringanan di Taman Puspita Bengkuring Blok AN 5. Acara pengapulion diuluan ni amang Pendeta Yosua Sinaga STH. Pinangidohon matuganup ruas asa madahoti acarai. Na paunopon konser mini sekolah minggu. Sadarion sekolah minggu HKB Sentosa Samarinda patupahon konser mini. Pinangidohon partisipasi sian ganup ruas. Na papituhon undangan pesta pembangunan HKBP Tenggarong. Sadarion di Patupa pesta pembangunan HKBP Tenggarong Resort Sentosa Samarinda. Naniuluhon ni amang Pendeta Marganda Lubis STH MIKOM. Hobarha putusan ni sermon perhalado utusan sian Huriatta madahoti acarai ima pungan ina Kamis pungan ina Esther dohot pungan ama. Napawaluhon pertangyangan perhalado. Marsogot Senin tanggal 6 Mei 2024 pukul 19 wita manang pitu borongin maringanan dibagas ni keluarga Pendeta Marganda Lubis inang boru silalahi. Di Patupa acara pertengahan perhalado dohot keluarga. Pinabotohon tu perhalado dohot keluarga asa madohoti acarai. Na pasiahon peringatan hari kenaikan Yesus Kristus. Di hari Kamis tanggal 10 Mei 2024,
ima ari parningotan hananai ni Tuhan Yesus Kristus. Tapatupa do isi 2 hari per mingguan, ima per mingguan manogot pukul 7 pagi, dohot per mingguan arian pukul 10 wita. Napa 10-on pelepasan sidi di hari Kamis tanggal 10 Mei 2024, di hari hananai ni Tuhan Yesus Kristus, di patupa acara makatidakon haperseaon tahun ajaran 2023-2024 tu 31 halak per guru sidi. Napa 10 sadahon persembahan dana pendukung program Huria. Di hari Minggu tanggal 12 Mei 2024 per mingguan manogot Arya Dohot Botari di patupa papungu pelean dana pendukung program Huria pinangidon partisipasi sian ganup ruas. Nah 12 hon rapat panitia okomene inklusif HKBP Sentosa di hari Jumat tanggal 10 Mei 2024 pukul 20 wita manang walu borngin di patupa rapat panitia okomene inklusif HKBP Sentosa tahun 2024 maringanan di konsistori pinangidohoma tuganu panitia asamat dahopoti rapoti hobar tu tahun okomene inklusif sadarion di patupa sosialisasi sian panitia. Nasa pasapul toluhon rapat panitia pesta pembangunan di hari Senin tanggal 10 Mei 2024 pukul 19 wita di patupa rapat panitia pesta pembangunan HKBP Sentosa maringanan di konsistori HKBP Sentosa. Nasa pasapul paton PA Remaja Naposo hari Sabtu tanggal 11 Mei jam 18 wita di patupa PA Remaja Naposo. Napa 15 hon laporan keuangan Minggu 5 Mei 2024. Penerimaan Huria 45% tambah non sentralisasi 16 juta 183 500 rupiah. Pusat 55%, 15 juta 192.100 rupiah. Pembangunan 5 juta 316.400 rupiah. Kategorial 25 juta 150.000 rupiah. Pengeluaran Huria 33 juta 311.650 rupiah. Pusat 15 juta 192.100 rupiah. Pembangunan 2 juta 570.000 rupiah. Kategorial 6 juta 260.000 rupiah. Saldo kas Huria per 30 April 144 juta 710.174 rupiah. Saldo kas pusat per 30 April 0 rupiah. Saldo kas pembangunan per 30 April 5 juta 522.322 rupiah. Saldo kas kategorial per 30 April 45 juta 330.000 rupiah. Jumlah saldo kas keseluruhan 215 juta 640.296 rupiah. Napa 10 pon pelayanan ke gereja Pagaran, jadwal organis dan prokantor. Titing Parapengon, Boima Taida di Lembara titing naung diser diganup pita. Di pasu-pasu tuhatama Huriana. Saunari upasat tamima partikieno tu panitia oikumene inklusif.
Shalom, hora samanginang, selamat hari Minggu madihita. Na pinar sangapi hami amang padita Joshua Sinaga, nang songoni sude akaparhalado ni huriata, nang songoni dihamu amanginang, nang anak konami sekolah minggu. Jongjong hamia amanginang songon mewakili panitia tahun Oikomene inklusif di tahun 2024 naung di pajongjong ni huriata. Ya tahun Oikomene inklusif amanginang dihususkan maun untuk anak sekolah minggu. Imana didokna boas bulan Oikomene anak sekolah minggu. Di patupa mai amanginang perlombaan di tingkat distrik. Jala borhat doa kaya anak kota sekolah minggu anong paborhatota di mengikuti aka pertandingan-pertandingan na di patupani di tingkat distrik. Ia pertandingan nai direncanahon akhir Juni manang di awal Juli. Paduahon muse amanginang di kegiatan Oikomene inklusif tongdo di patupa untuk peringatan hari 17 Agustus songonong biasa di patupa di huriata jala di tahun di HUT kemerdekaan tahun di patupa dotong songon perlombaan antar sektor. Di patupa ma perlombaan pertama bola voli, putra putri, badminton atau bulu tangkis putra putri, dohot senam kreasi. Jala di hari hana di 17 Agustus tongdo di patupa lomba untuk aka inanami na lansia. Sesudah memperingati upacara hari 17 Agustus di Simanong anggo lomba tu amang inanami akan lansia. Alai molo perlombaan poli, bulu tangkis, dohot senam kreasi dimulai mulai bulan Juni sampai ke Juli. Tetua manginang di aka kegiatan tarlumobi di aka kegiatan di anak kota sekolah minggu gudang donasida tapaborhat tu tingkat distrik pasti membutuhkan biaya. Ima amanginang di sok kami jongjong songon panitia mangido hami ya sumber dana naung di totopon ni huria parjolo maisian proposal mungkin ngamar dalara di setiap sektor. Padua homai anong konser maya ka anak kota sekolah minggu. Patuluhon amplop persembahan sian huria. Gomosdo mangido hami amanginang di aka proposal naung di pasaha ni panitia nang parhalado di sektor-sektor masing-masing. Harap dohanami mangido hami dikerjasama asa saya dia penatar patu pamanginang rapak manulupi mahita di aka kegiatan ni anak kota nang kegiatan ni huriaon. Nang songoni anong dina konser anak kota sekolah minggu rap mahita manupahi amanginang anggiat las rohani aka anak kota lalau bertanding jala semangat nasida nang berlatih. Nang songoni tu aka inang guru sekolah minggu harap dorohanami di kerjasamamu dina melatih hakai anak kota anggiat dapat akan ulina denggan anong di pertandingan ni di tingkat distrik mabuan goarni huriaton huria sentosa. Songon ima amanginang songon sautek sosialisasi sian panitia harap rohanami dihamu sude amanginang mangido hami aka proposal naung sahatu hita ba tapaulak matu panitia sian aka ias nang lasni rohata. Ima manginang sahalai hami mangido kerjasama ta dohot haradion ni rohamuna nang di sektor-sektor andong di perlombaan dang pola akan naneng juara rasi luluat tadi sialai akadus ni rohata do di setiap sektor asa sude sektor boy madohoti aka perlombaan na dipatupani huriata
Songonima sauti kamanginang hata sian hami hosrohanami di aka manginang terbuka karohana di sude aka ulau di huriaton. Mauleate selamat hari Minggu marihita. Sahat mahita tu napasahat ulos naung marumur 70 tahun. Maredde mahita. Dina Marede Roma keluarga. Julon. Keluarga Guklas miro doa dingolukon, dingolukon, dingolukon. Guklas miro doa dingolukon, totong dingolukon. Mauliate goklas miroha, maringan holong di Tuhan Dia. Mauliate goklas miroha, maringan holong di Tuhan Dia. akka goparanay po dini natutuan nama. Aulo ya. Ala amang si majutak inang boros ilitonga sablam ma. Ya. Hurian itu hata di hita saluhu namang inang saha mahita pasahaton ulos turuas ni huriata naung 70 tahun umurna. Sahalimat dok mawa manginang tu keluarga hala amang si tohang nang sungeni tu hala amang si majutak. Pinuji ma Tuhani namanupahi ngoluta ganup marsada-sada. Jala tajalo do ragam ni pasu-pasu, pasu-pasu partodion, pasu-pasu pardagingon. Lumubi may salah satuna pasu-pasu pardagingon gajang ni umur. Sadanay kota ingot alaniasi ni rohana doya manginang nasihat Tuhani. Ubahen jupak kita nasi songonon lumawi ma tuhala amang si majutak nang tuhala amang si tohang. Alani hatani Tuhan ma naupasahat Tuhamu amang inang sian Jesaya upak plono maetopat didok songonon. Sahat rodi hatutuamu sai toktong doau jalaro di naubanon sai audo mangusung hamu audo mabahesa na sai laon audo mangopa audo mangabing jala au paluahon nuaing tuhatta madok tuakana porsiay. Alani upasat tamima Tuhamu amang uloson. Simbol doon ulos si palas daging muna maon. Jala simbol maon nang sian sudiruas ni huriata. Mamuka siya danak sahatu na tua-tua nadohot mananyakon amang
Sai jupang malas ni roha di parnguluan muna si ganupari alani upasata mima. Jadi songonima amanginang nang soni keluarga pe di pasu-pasu Tuhan maka go paramuna. Ditupak Tuhan hita saluhuna. Mulai tema dihita, horas ma dihita. Mula mahamutu hudulamuna. Tapuji matuhata, marede mahita, huhut pasahaton, pelean sadaa, dohot sadabi. Saya jari
Dame ni debata na sumurum sian saluhu naroha, ima mangaramu tiate-ate doho pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Oras madihita. Kurian itu hata dihita saluhu na manginang, nagabe jamita di parminggota sadario di minggu rogate, ima nanenet sian evangelium Matius 7 ayat 1-10 sada. Ujahaon madihita hata ni dibata tapi utihut ma di bagasan rohata. Unang hamu manguhumuhumi asa unang honauhum hamu. Ay panguhumam munaido si uhuponotot tuhamu. Parsuhatam munaido si suhatonotot tuhamu. Ahama pola pabereng-berengommu silba-silba na di mata ni dongammu. Ia nasa tiang na di matami dang diat tuyho. Tung patuk madohonommu tu dongammi. Uahu upak majolo silba-silba kisyam matami. Hape nasa tiang go di matami. Eho pangasi jumolo maupa tiangi siam matami dungpei asa pikirammu manang beha pangupakmu di silba-silba na di mata ni dongammi. Unang lehok kamu warta na badia itu akka jurangga jalaunang danggur hok kamu mutihamu tujolo ni akka babi sotung dilok-loti dohok pakna laus humusor manaroso hamu. Pangido hamu ma say na lehonon na do tu hamu. Lului hamu ma say na jupangat do hamu. Tuhi hamu ma say na ukapon na do di hamu. Ay say na majalo do nasa na mangido. Say na jupangat do na mga lului. Say na ukapod do di na manutuhi. Ay isa siya kamu jolma na mga lehon batu tu anak na muloy dahad di pangido. Manang naolo mga leho ulok molodeke di pangido. Garihamuak kaparjahat nang songoni untuk ade-ade sekolah minggu. Saha mahitan waing tuminggu rogate. Hata ni Tuhata paingotok kita siya Yesus Kristus uju marjamita di dolok. Ima dua hal nama cairikot. Na parjolo amang inang unang manguhumi dongat jolma. Bodo memang gabi suku-suku tu bagasar roha buasa di orai Yesus unang manguhumi hitaon. Buasa di orai hita manginang manguhumi. Ala memang hak ni debatadoi. Jaladang layak dope hitaon manguhumi dongat tajolma. Tuhan tidak pernah mengangkat kita jadi hakim untuk orang lain. Buasa hita di orai manguhumi jolma ala hita pe ikunak kuat tadua manginang pardosa do hita. Ise jolma disorrupani nalias siad dosa. Rapar dosa do hita manginang. Jalarap jolma naniasian ni debatado nak kita. Buasa di orai Yesus Kristus hita manguhumi akadongata ala memang holat debatado panguhum nasitong. Angguhita jolmao na manginang na pinasitong-sitong ni debatado hita tung sisitong peguarta rupani. Hita jolmao na pinatigor-tigor ni Tuhanido hita tung peadong na margor si tigor dangi sa tabi manginang daga. Memang tung singgi do hita madabu tu pangalaho imananido na manguhumi. Apalagi manguhumi akadong at jolma.
Murado hita manginang madabu tu pangalahon na si songoni. Dang binoto laniaha. Hitaon kadang umalo do taringot tu namang humidong anon. Alay so tungga besada bakkui. So tungga besada bakkui yang manginang dihita. Ima perilaku main hakim sendiri. Menjadi hakim. Penghakimi. Sayunang mendarah daging rupanisak kita. Ay dinuaingon gariada tahe. Hirana sohal na tabuh be. Bahkan diluluape. Olo manghumi akadungan. Alani ko taingo tamanginang. Ia panguhuman. Nasay olo tapasahat tu akadungat tay. Ay ido tong naikot ta pertanggung jawab ponon. Ima diari panguhumani. Makanya do Yesus diturpuhon. Mulota jaha di ayat 2. Ay panguhumam munaido si uhup ponotot tuhamu. Parsuhatam munaido si suhat tonotot tuhamu. Jadi apa yang kita sampaikan? Tuhan akan mempertanggungjawabkan. Bertanya kepada kita atas apa yang kita katakan. Jadi memang rikodo tarimang rimangi. Bahasa jolmaon. Saya jojo manguhum yak kadungan. Bahasa hita saya jojo manguhum yak kadungat tay. Ala jojo do hitao na manginang. Mabahen suha-suha ninadenggan. Holan sian rohata sadiri. Seringkali kita merasa bahwa kebenaran itu seolah-olah hanya berasal dari pikiran kita, dari kita sendiri. Ujung ngagawi holan na manguhumi maulota. Padahal kita tahu kebenaran itu selalu berdasar pada Tuhan. Jadi nasujadi manginang saya tabahe suha-suha ni dadenggan holan sian pikirata sadiri. Bahaya dui. Mulu saya tabahe sungoni. Bahwa suha-suha ni dadenggan hola siya kita, hola siya pikirata, holan sian hatata. Jadi bukan asing. Haru burju hita. Jala tabahin na denggan menurut tarupani. Belum tentui si bahen na dumengkan. Lama manghumyak kadungata. Jadi adong masahala ama, lau may mana markareta. Sidi kalang kong. Lama matom markareta marmotor. Alangalido isidi kalang. Mardomu romu seudan. Jadi dorang somar kareta mataon dipakai majeket na. Jaket kulit. Alaya manginang asa amar rupani siubeon na doho adorana sianudan ibabalik majeketi. Ay hado rahita marjeket songoni balik asa aman. Ibabalik majeket na sleting ne gabi pudi ma. Jadi songoni memang mar motor. Alay manangalannya hamay di tikungan di jalan sidik kalangi tukak mamat taon namar motori. Jadi dong mama mereng. Ujuna kecelakaan di mana? Alay dangarong nabarani majama. Ido rohan yakka nama merengi gabre putiban non. Isuku polisi gabe saksi iba, ibuat tu kantor polisi. Jadi memang adong mamere ngalai, adong gotong nalas pasobbu. Ipasobbu songoni. Jadi dung pigalele ngamanginang, adong malewa sahalak mamulus sian kejadian ini. Na kecelakaan matai. Dia ini orang baik. Utekato sahalinayate, dia ini orang baik. Jadi bereng matutu na kecelakaan on. Ibereng mana buti? Bah, ay ngagawa be.
Di bereng na kecelakaan ay ngasar gangbe. Jala di do rohana ay ngapulos berukung niya matay. Buasa ay di bereng do bohi na kecelakaan dang sejajar be tu jeket na ipakke nai. Ang marbeli katong. Jadi di do rohana bangapulos be alay tahe asa upatigor mamuse ati buhabu selamat. Sutung sangamatian non. Ipatigor amatay maulunay sejajar do jeket nyamata na kecelakaan. Jadi suku-suku namang bahikkah itu? Selamat do napina pulos na rupani rukung na kecelakaan. Pohapar selamat na ay marderek do. Ay paksay mana rupani. Saya pikir mana do. Boha masa selamat. Alay tasukum mamuse, jahatkah dia? Dia tidak jahat. Niat baiknya itu ada. Tetapi maksud hati ingin menolong, niat baiknya malah membuat keadaan semakin parah. Burjuroha lahu menolong. Menurutnya baik yang dia lakukan. Rupanya berujung kematian. At suradang diputek ko ni mana rupanya rukung ngay boy do pira mangolo. Alay ima. Jadi dang buya manginang. Sa ibaheno suha-suha ni nadinggan hula siya rohata sa diri. Repotan nong. Ay hala parisikan ido di dok Jesus. Ay macekaras do sa sitong na nanido ni Jesus Kristus diturpuhon. Betul-betul keras. Apalagi rupani nang tuhita ubegisa. Unang saybereng silba-silba ni halak. Hape nasatiyang di matami dangat tuammo ninna Tuhan Yesus. Dungi di Yesus mamusia di ayat 5. Eho pangasi jumolo maupat tiang sian matami dungpei asa pikiranmu manang behado pangupakmu di silba-silba na di mata ni dongammi. Lapatan na manginang hitaon dang songon wasit di permainan bola. Hitaon dakkolan mamering nasala. Ganu adong nasala ipirit. Ganu adong nasala ipirit. Hape mana dakya rupani di pareso dirina. Nakkolas say mamiri akadong akito malo-malo. Doho akka hula-hulana tong ipirit. Oh mabayana. Alay dakya rupani mana untuk merefleksikan hidupnya bohadoa. Ayrong ko sa hala ama saya hatop-patop mulak siyan punguan arisan marga. Jadi taboro penian na makatatai. Alay romat taon parzolo mamulak lay ba? Inna. Ay wasa hato may sommajohita. Daw ay ngay say dipiri inatanak kaning siya pudin. Jadi sotong tuluhali dipiri lay. Bahaya do anggo ito munaw ninna. Jadi parzolo mamulakin na. Jadi piri-piri nasim do masunna. Jadi hobar tuturpu ko na manginang. Ikot toranggo di hitahata ni debata. Unang gabi sada bakkoi. Jangan jadi jati dirilah. Imataringot tu pangalaho nasay manguhumi akadong adjolma. Dungya dong mamanukon amang molosongonido. Dang buwi be paingot to nakadongan. O bar tuturpu ko na to. Bohatu tu amang inang dang buwi be hita paingot to nakadongata.
Gabe dong rupa ni madok adang baranya ubah. So tungido kaon non gabe jolma panguhumin na. Na pasti ya manginang. Beda do manguhumi do paingoton. Tentu motivasi na paingoton. Imalaho pauli-ulihon. Paleketon. Bohama asa unang adong nalipe. Ay natuari sa dape songonido. Adong maruasta paingotok kami. Alay huhu di haul-haul rupani iba. Haul-haul. Amang. Mulo marmotor hamu pakai helm minna kan. Banauli leku niko. Jadi nakipingau pakai helm tong. Alani. Labo idok denggan idok. Hurohan na sa iparrohaw do. Amangi songon na jarang kumar helm. Bahuro maju sa halyon. Apalapas makatay ham. Jarang ko dapula sirik kay makatay. Apalapas makatay. Ternyata iparrohaw do tong. Jadi amanginang dang salah marsipaingotan. Jalay do nang tugas tada. Ima marsipaingotan. Tuakka nadenggan alayang gumanghumi. Unang maju sahat-sahat tu sihita. Biarlah hak Tuhan jadi hakim agung. Menghakimi. Jadi salah satu na pinangido ni turpukot tu hita. Lumobis yan hata ni debata. Bohado hita gabe sahabat tudongan. Molo bersahabat. Dan gabe tutu mata atong mamerengak kana sala. Hidup bahin riko marsipaingotan. Dang manguhumi. Marsipaingotan do. Jalalam uli masaluhu na manginang. Paingotol lahu paulihon. Alay riko mamuse. Huhut koreksi diri. Jadi kobarani dotong mengkoreksi diri dah. Ketika kita siap untuk mengingatkan orang lain, huhut do tong dikoreksi diri ni ba. Makanya do Yesus. Bahasa saya silba-silba ni dongammu ibereko. Ninna tuhala parise. Alay nasati yang dijolomi dan ibereko. Itu merefleksikan tentang melihat keadaan kita sendiri. Tak bereng jona dihita. Baru pehalahab binereng. Obar tutupuk taon na manginang didok musay di ayat onomi. Unang lehok kamu arta na badiyay tuak kajurangga. Jalaunang madidanggur hok kamu mutihamuna. Tujolo niyak kababi sotung dilok-loti idohok pakna laus humusor manaroso hamo. Diyak kapad debisuk mangalapati hatani Yesus di ayat onomon. Sada pesan na nang taida manginang. Ternyata dang say sude pabuabuaw tuak kadong at jolmon. Adong ko hal-hal na hikot tajaga. Asaunang gabi sihatan dia kana torop. Isarana rupani. Molo tataringoti Jesus Kristus. Tuak kana soporsea. Tuak kana sosihuton Kristus. Olo doi gabi bahan olokolok di nasida. Seang tiki, seang gogoi, anggo tunggo gabe bahan olok-olok di nasida. Contoh na asing muse, ditaringoti hakaristenon, tuak kanaso Kristen, hita do na repot. Sotung dilok-loti ina Tuhan Yesus. Ditaringoti Yesus Kristus, tuhalak na soporsia tu Yesus, ujung nga bahan lelucon di nasida. Makana, dang saya sudah pabubuaon. Jadi kiasat doi sa sitong namanginang, jurangga, anjing, doho babi ninna. Kiasat doi taringot tu, hina arga, hatani Tuhan, dingulunya kana porsia. Napaduaho na manginang, digora turpukom mahita muse. Taringot tutangiyang, marrogate,
Jadi hot dotong hudok tuaka naneng malua perguru malua. Ala didok nasida sayolo nasida beda pendapat dohok natorasna. Beda pendapat ujungna bersih tegang mak adong managugu suarana. HP yanak kod dope. Udok marupani songonan idok ni Yesus Kristus diturpukona manginang ay isi siyak kamu jolma na mga lehob batu tuanak na molo iddahan di pangido manang naolo mga lehon ulo molo dipak molo dekke di pangido. Siapa orang tua yang memberi batu kepada anaknya ketika anaknya meminta roti? Datuk Kiai. Siapa orang tua yang memberi ular kepada anaknya ketika anaknya meminta ikan? Jala di ujungnya muse husuk kuma. Ya ada tutu itangnya koko amang bapa doho oma di bulan April nasa bulanon. Ya ada utangnya koko bapa doho oma. Secara pribadi majo manang dia pitahoho. Puji Tuhan mamanginang udang ngomadok ya. Alay lo sarong gotong nasuya beku kamu mah. Jadi tantangan donangon tuh hitakan na tua-tua. Asa gobaran na pinaturo ni Yesus Kristus sa manginang songod dia tutu. Yesus maradopok kita ujung martangiang. Seperti orang tua kepada anak-anaknya. Memberikan yang terbaik. Songoni matuhattay maradopok kita. Alanita pangido ma. Aka pangido at tamarhiti tangyang tay. Sada kepastian na manginang dia katangyang natapasahan tutuhatta. Say na majalo do. Aka na mangido tu debata dia katangyang na. Unang rago hita di sirupan. Alay tutu rikot do tapamanak. Tapamanak makatangyang tay. Apakah segala doa-doa yang kita sampaikan, baik secara pribadi, baik secara keluarga, sudah bersesuaian dengan kehendak Tuhan? Nah hobbar tulomo ni rohani Tuhanido na tapangido manang hobbar tulomot tado. Holan lomot taru sabing rupani natapangido dia katangyang tay. Memang amanginang na mangulo nate. Edang boy si lomo-lomo. Eola padapol lo boy si lomo-lomo. Apalagi taringot tutangyang. Jadi disomay kota pamanat. Dia katangyang tay. Jakobus. Ido si Jakobus. Imas Jakobus sopa tay tolo. Namartangyang do hamunian alaydang majalo. Alasala tangyang muna. Ay naing paswasay hono muna dui. Di bagasan hahisapom muna. Jadi at ito nga dong manukus siya kita. Buhado tutua manginang adong gotang yang nasala. Adong gotang yang nasala. Apakah ada doa yang salah? Jakobus madok adong. Molo ipangido do holan tu hobar ni hisap pisak ni daging na. Contoh. Harumate may Tuhanimmu. Ba ang gwetong dang tikos be. Mangido do aledang majalo. Dido si Jakobus salah do tangyang nasi songoni. Apalagi ya bineke di video hebat-hebat tangyang nai. Pahitkan dia Tuhan hidupnya sepahit-pahitnya ina. Hebat matang yang nai songono neraka. Jadi anggo holan neng pasobu hisap pisak ni daging do. Dido si Jakobus salah do tangyang nasi songon. Ima Jakobus 4 ayat tul.
Jadi tabereng mamanginang. Dison mahita ta koreksi. Akapangido atay tu debata. Palagi edet tanak kaning gudanggo. Mangajari mamodai hita. Agar doa-doa itu seturut dengan kehendak Tuhan. Sada kepastian namanginang. Dangadong pangidoan na ditulak di bata. Molo hobbar tulomo ni rohani Tuhani. Alay sebalikna dang mungkin dialui Tuhani atong. Akapangiduat tay moloholan naing paswasay honot todo hobbar tu hisap pisak ni daging. Makana siya turpukod diajari hita. Tapangido matutuhani. Asa diajari hita mangido akasi pangido atta. Bartulomo ni roha ni dibata. Amen martang yang mahita. Mulai ate malay Jehovah siyan hatam na paingot to kami. Asa hodo panguhom na sitong. Asa unang adong tutu siyak kami holan na manguhumi donga jolma so mamereng diri na sa diri. Tumagom mahami jumulo mangarimang-rimangi akan na dingulo namion. Dungpay masih paingotak kami di bagasan holong na nirahot ni Jesus Kristus. Takasma di paingot to hami ali Jehovah. Ia saluhut akan namangido nalehonomudo hobbar tulomo ni roham. Ajari hami marhite tondim tondi porbadiai mangidohon akaragam si pangidoan nami. Tuado pammo marhite akka tangyang nami bin. Pinuji pinasanga maho ali Jehovah. Ipasupasuhodo hami ruas ni huriam. Lumobi ma akan namarlas ni roha taba umurna. Kana barulang tahun hatutubu. Ruas HKBP sento saon torop na 30 halak. Jala jupang matutu nang las ni roha na marolopolop. Ima di keluarga hala amang pesi tohang inang boru butar-butar. Do amang asi majutak inang boru silitonga. Jupang dinasida gonop umur na 70 tahun. Saluhu na yale Tuhan. Alanya sini roham ditupak ko ngoluna. Sa hipas manasida madalani ari hatuaon na. Ay hodo na mangopa, hodo na mangabing. Jala na mamasumaso. Ali Jehovah di bagasan Jesus Kristus. Buat kami donang tangyang nami. Ima tu anak doho buru ni huriam. Anang majalo pasu-pasu pardongan saripeon. Adipatupa di bontang tu ari nanang ro. Ima daendels marbun doho nanang orwana rotua hot mauli boru sinaga. Ale Tuhan patugu haporsyon na. Dinalahu mabangun rumah tangga ni halak Kristen. Satung jupang hadameon. Sonang so haribo-ribuan nasida. Lahu majalui siyako. Pasu-pasu nang keluarga besar kedua belah pihak. Nalahu aku mempersiapkan akan narikot tu ulau ni. Buat kami ditang yang nami oleh Tuhan. Ima di pesta pembangunan. Nah dipatupa sadarion
di HKBP Tenggarong lahu manguduti akka pembangunan narikotu bagas jorom bagasan sadani roha matutu saluhu naruas ni huriam nang akan nanyotang ni nasida manupahi di ulau ni dalam pasu-pasu manangal Tuhan asatung denggan mardalan bagasan las ni roha buat kami tangyang nami ali Jehovah ima di panitia tahun oikumene inklusif na pinabakit hitung-hitungan ni huriamon nalahu mempersiapkan nakaragam ni kegiatan dohot na mendampingi ka sekolah minggu madohoti pesta boas di tingkat distrik posrohan nami ali Tuhan rade mahami saluhu na ruas ni huriam mendukung akka ulau non jala dengan manang akka persiapan saluhuna yan akon nami sekolah minggu dipersiapkan akka guru-guru sekolah minggu madohoti akka perlombaan say margogo nasida uli persiapan na diaka ganup perlombaan ni jala sadari opele Tuhan di nama ngaluluidana nasida marhite konsermene rade manang hami ruas ni huriam manupahisa mulate madiho wali Jehovah tuarina nang ro naing patupahonon ni huriam ma ima malua tuakka par guru malua naselaon nasida marguru taringot tu hatam taringot tu huriam nang taringot tu hadirion nasongon akana porsea majakom manang todi pamatang nadangigna mobi haporsionna dinalaho malua jalaboy bertanggung jawab di haporsiaon songon na pinangidom posrohanami ali Jehovah napasupasommu dosa luhut na akayanakon ni huriam atong sahat di homa ngulu nami buat kami dotang yang nami nang turuas ni huriam atongon waeng kecelakaan imayanakon ni amanami situa siaturi tertutup kecelakaan tunggal di Balikpapan ali Jehovah pasu-pasu ma yanakon nasida jala hipasma nasida margogo nang keluarga dinalaho mangarawat yanakon ni nasida na tongon na baru kecelakaan ni posrohan nami ali Jehovah manang dia pena sinakapan ni rohani nasida juborhat tu Balikpapan sepatulus male Tuhan na pinarsita ni rohani yanakon ni ruas ni huriam mulate madiho ali Tuhan jalo matang yang nami jumulu urasi hami sian hadusaun nami alani Yesus Kristus martangnya kami amen marede mahita manginang dina marede hita iso mahita pasahat peliata Pangido hamuma sainale hononna do Tuhamu loloe hamuma saina jupangan dohamu
gogo situtudo tangi ang niaga partigori molo sa lihaburju patangi ang onai. Tatangnya koma peleata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua ginjang hodo haroroan ni saluhut silehon lehon na denggan. Doho nasa ulibasa na moleutus. Upa saat tami masyan na nilehomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti. Asang hupar hasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondim. Asalam hutad dahami godang ni selehon-lehon mi itu hami. Asalam girgir hami mandok mau lihat itu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilehon mi todirani mamataku osadohon gogoki orisaluhun artaku upasahan dituhon nasahut sahatonku. Aleyama nami na di banua ginjang say pinarbadia maguarmo. Say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di banua tungaon songon na di banua ginjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Balua mahami sian pangagong. Ayo dona pura harajao dohon hanurao Rori asa
pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasaorhon madamena tuton dim. Pinasa ma partikian tu yang aku tagur sulam.